Vha na nṋe Mani Dukani Suhana, ndi ṅwana wa Mahunguni on the podcast. Zwine nda ṱoḓela zwone ya zwino ndi mafhungo ane a ri ḓivhi zwa uri hu tshi khou sumbaniwa nga mini, hu khou sumbanelwa mini, nahone hu khou itea mini. Hafhanoni nga murahu musi hu khou vha na mafhungo a post ya postiwa, hu tshi khou pfhi khou postiwa nga makhadzi, ine ndo zama u ṱoḓulusana nayo, ndo zama u guduba, a thi khou kona u tou wana soso ya hone uri ngavhe yo ṅwalwa gai, kana ndi ya vhukuma kana si ya vhukuma, kana yo ṅwaliwa ya swika hune ya deletiwa. A thi ngo kona u wana na tshithu na tshithihi, ndo zama nga nḓila dzoṱhe, ndo ṱoḓulusa mara ndi khou baleliwa. Zwine zwa vha zwone ndi zwa uri kha i post o ṅwala uri zwa vhukuma nṋe ndi slave, ndo ḓa u shuma na u shumisiwa na u shumela shango. Muṅwe na muṅwe u tea u ḽa tsha biko ḽawe, mara vhaṅwe vha khou ḽa nga vhugevhenga. Zwine zwa vha zwone ndi zwa uri hei post heinoni yo rali, arali khou pfhi yo ṅwalwa ngayo, i yavha yo sumba vhathu vho fhambananaho. I nga ḓivha yo ḓi sumba hone vhathu vha khou ṱwa vha khou amba uri hei ndi uri u khou roba makhadzi ane a vha uri ndi Rita D ane a vha ndi manager wawe, kana i tshi khou sumba dzi promoter, ngori a zwi ḓo uri ri na vhunzhi ha dzi promoter dzine a dzi ṱoḓi u badela vhaimbi. Vha ḓo ni promise vha ḓo ni badela lini, hei ni ḓo badelwa lini, kana vha ni badela koko kutshelede nyana kwa deposit, hu tshi vho tea uri ni badele yo fhedzisa, vha ri ni ḓo i wana nga ḓuvha ḽa show kana after show. Mara ngori vhone ni ḓo vha ni khou vhona ungari vha ḓo ni badela na ṱuwa nayo na perform, zwi tshi vho swika uri ni badele nahone vha khou sokou ni dia dzi run around. Ndi zwine na kha vhaimbi vhanzhi zwi a itea. So ha mafhungo a thi thu tou vha na vhuṱanzi uri thaidzo eyi i vhukati ha makhadzi na Rita, kana i vhukati ha makhadzi na dzi promoter, event organizer, nga u ralo nga u ralo. So zwine nda nga amba zwone ndi ngauri u swika zwino vhathu vhane vha khou mbudzisa dzi mbudziso uri ndi ḓivha zwifhio, nṋe zwa zwino a thi na vhuṱanzi, thi thu vha na ngoho, a thi thu wana tshithu. So heinoni problem kana ya mafhungo ndi tsiko vhuvhili, a ri ḓivhi zwa uri muthu ane a vha na thaidzo nae ndi nnyi, hone a post yo vhe ṅwalwa zwa vhukuma na. Fhedzi gombakomba ndi ḽashu, ndi makhadzi u khou shuma, vha khou shuma na thimu yawe. Honestly speaking, mbudziso dzavho ndi khou dzi pfha kha WhatsApp, ndi khou dzi wana, fhedzi a thi athu vha na vhuṱanzi. Zwezwo ndi tshi ḓo kona chance nda nga kona u amba navho, ndi ḓo amba navho. Zwi nga kha ḓivha nga henezwi, zwa ḓivha kana nga zwiṅwe, but hai u swika zwino ndi ri mpfareleni. Subscribe, ni click na tshibathene, ndo ḓo ḓi amba nṋe Amara here. This episode was brought to you by Maduluchele. Habvula babalasi ya bva nga tshivhana.